Indoda ephuma izandla kwezamanqindi lowo ngumzimasi Mnguni. Uluntu belijonge kakhulu kwisikhokelo sakhe, kodwa kwabo basondeleyo kuye bamazi njengomntu obeluthanda usapho. He made our life easy. He made our life, to be great, and we are so happy and grateful to God to bring that kind of man amongst us and call it a family. Mhlabathi yomangcaze yonke into kwandenzela yona. Ndinganabisa amazwi anogcwalisa iitafile efanele inkosi zamazwe aliqela. Kodwa ke awanamhlanje athi enkosi kakhulu John. Ubonwa njengomntu obephuma izandla kuyo yonke into ebeyenza. Kwezoshishino uza kukhunjulwa njengamntu obenenyani kwaye nothembekayo. He was a master tactician, and of course, in negotiating his deals, like a true boxing maverick, he went for knockouts, technical knockouts, straight wins. A draw was a compromise to him, and of course, he never liked defeats. Ebekwayithanda nemfundo. Ujola had a big heart with his warm-hearted and graceful wife, uSisilindi. They cared for less privileged families. Their contribution ranged from providing groceries, paying for education, supporting the funeral costs, zabantu abasokolayo, to the needy. Through their different businesses, they created employment for local people. Abazili never did all of this because he could afford, but he had so much respect for and valued the dignity of human life. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe, abantwana kunye nesizukulwana. Wanga umphefumulo wakhe angaphumla ngoxolo. Abongile Yankees kwiindaba ze SABC eMonti.